Deus e labour ar micherour, herve kont. Faot a ra sevel abred 'wit 'n om gad gant darn deus-se, 'vel ar re 'laboura 'barzh ur stal-vara. N'eo ket seizh eur c'hoazh ha 'mañ dija skipailh Kouign ha Bara 'ba Kemper o c'hortoz 'c'hanomp. Petra eo micher hiziv an deiz, peseurt mod cheñch an treo, setu pezh 'vo gwelet 'ba pevar munut en Breizh. Nim zo amañ gant Philippe Gwegen, ae, mestr an ti. Ya, gant ma breur Alain. Ma zud a oa boulañjer ma mamm, ma zad, ha ma mamm-gozh, mamm ma zad, oa boulañjer e Mac'halon. Abaoe bloaz 1912, ya. Setu nin a zo un entreprise centenaire. 15 bloavezh a den a labourat amañ. Peseurt produoù vez graet, peseurt spécialité zo ganeoc'h? Amañ zo bara kouinenet pe a zo ur spécialité deus ar vro Vigoudenn, deus plec'h ma mamm-gozh oa ganet deus e Plozeved, ha neus graet ur vriochenn. Setu peus ken kemer un tamm toaz a laka laezh, vioù, amann, ha an dra ar briochoù. Petra emañ Alain oc'h ober just war? Da'm soñj emañ ober kouign-amann. Ar kouign-amann a zo ur resipe deus bro Douarnenez, a zo toaz, toaz bara, ha goude-se e vo lakaet sukr hag amann. Ya. Amann zo e-barzh ar bater. Meskañ ar sukr gant amann. Pet kouign vo graet gant se? 60. 60 vo graet. Ha 60 kouign-amann a vez gwerzhet bemdez? Ya. Non, n'eo ket C'hwec'h, c'hwec'h pe c'hwec'h, etre c'hwec'h ha dek, met dek a zo un tamm mat evit ober... Pouez vat a zo? 60, ya. Ha pa, pa gavo pouez a vo... Gwelloc'h c'hoazh. Gwelloc'h c'hoazh, ya. Perak 'peus choazet en em staliañ 'ba Kemper neuze? Ha ne oa ket, ne oa ket ar choaz kentañ a-raok tout n'oa Alain ha nin c'hoant da vont un dro e bro ma c'halon, met ne oa ket bet posupl. Mais setu klask an eus ur stal kichen ma c'halon, pas re bell, bro, bro Penn-ar-Bed, hein. Ha goude-se va bro Kemper, setu Kemper an eus mir tud. Penaos 'peus gwraet evit ober ho toull, penaos 'peus gwraet evit kavout pratikoù? Da kentañ tout, nin an eus spécialité deus bro Breizh, giz 'meus lâret, de Kouign, Kouign-Ened, Kouign-Amann, Gwastell-Brezhoneg. Ha goude-se, ma breur a zo barrek-tre e ober bara gant levain, setu bara bio ha bara n'eo ket, n'eo ket bara da sklapañ maez an devezh war-lerc'h. Ha goude-se, un afer all a zo bet da, da, d'ober ur stal brav a-walc'h. Look etre daou modern ha kozh. Ya, ya. Bet peus bet c'hoar? Taouarc'h zo 'vez a-ba? Ya. Ya. Allez. Kenavo, an avechal. Ar c'hwi 'peus lakaat brezhoneg tamm partout ivez, oa penaos war war mogerioù, penaos war produioù ar An dra-se a sikour ivez da vezañ gwelet mat, da digas tud mar stal. Ya, sur a-walc'h, sur a-walc'h, peogwir te zo deuet amañ, setu. Ya, te zo deuet amañ. Met bez zo skol Diwan amañ n'eo ket pell deus amañ. Elisabeth a kaozeal brezhoneg uañ, met e oa an traoù a gisa a-raok. N'eo ket deuet amañ, Diwan zo deuet amañ, Diwan va amañ a-raok, met tud Diwan zo boas da zont amañ da prenañ traoù. Penaos e welit an dazont evit ar stalioù bara bin pe etre evel dac'h? N'eo ket dav cheñch ar vuhez, hein, ober traoù mat, ober traoù gant produioù mat. Produioù n'int ket re bell deus, deus ar ti. Hag ret fo deoc'h bet snacking pe ober sandwichoù pe, pe traoù all. A zo traoù all d'ober ha muioc'h ha muioc'h. Ha atao muioc'h traoù, setu ha bemdez muioc'h. Ya, kinnig traoù bep seurt. Merañ skipailh, kat darempredoù mat gant ar pratikoù, kinnig produoù a galite. N'eo ket aezet met ar voulañjerien bemdez. 500 stal e vije da werzhañ en Breizh. Met amañ emañ an trev, 'vel ul logodenn bleud, 'mañ skipailh Alain Ha Philippe, chañs vat dezhe.